Naimbag nga orasyo amin papagayam. Sumangsangpay manen kada kayo ti programa anapauluan, libro iti biyag, mangmanggagan dito'y laeng YouTube channel, Brian Altea, babaen to'y pagayam yo, Brian Agustin. Alawan papagayam, kaplaawan kayo iti naimbag, ngayon kay panagdingdingeg, iti daytoy a programa, sapay kuma tasaan kayo ang maumuma papagayam. Kaya't kayo man nga awisen amang ipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biyag, asaan yun to ang malipatan iti uray kaanuman. Babaen itingkay panangidinglay, wenno panangitext iti cellphone number 0912-3767337. No kabarbaro kayo pa'y iti daytoy a YouTube channel, sapulon nyo laang ti YouTube channel Brian Altea at like, share, and subscribe. Inton madamdama, intay to basaan ti may sa apakasaritaan, wenno may sa asurat, nga impatulod ti pagayam, akayat na ti agpailinged itinagan a marina, manipod syudad iti Bagyo. Ngem sakbay na papagayam, kaplaawak man dagiti kakadwak dito'y Session Road, kastamatan dito'y La Trinidad, Ditadagupan, Tarlac, Bulacan, Cagayan, ken Apayao Province. Sapay kuma, ta nasalunat kayo, ken napya kayo asang bayan, daytoy a programa. Programa anapauluan, libro iti biyag. Alawen papagayam, intayon basaen, ti pakasaritaan wenno surat, nga impatulod ti pagayam, akayat na ti agpailinged itinagan a marina, manipod syudad iti Bagyo. Kastoy man ti kunana, Dear Manong Brian, umuna iti amin, kablaawan kayo man, iti naragsak nga orasyo, dita YouTube channel. Sapay kuma, tanapya kayo asang bayan, tuy surat ko. Ket sapay kuma, tamapili met a maibasa, tabaring makaibati at iti adal, wenno liliwa, kadagiti dungdungeg. Ilingit naklatakuman itinagan a marina, at taga syudad iti Bagyo. May saak nga asawa, nga addaan dua nga anak. Nasingpet ti asawak, awan ti maibagak kenkwana. Ngem gapu iti madi nga aramid ko, wenno ugalik, dimteng ti panawen, a pinanawan na kami ti asawak. Irugik nga ruden ti agsalaysay, Manong Brian. Iti maysa arabii, anarabian ti asawak, asimbang pet manipod iti trabaho, pinagsawsawak isuna iti saan, amalamlamot ti aso. Jak ilibak, asilo saak, wenno man nangimunak nga asawa. Adu dagiti agkakadakes ngem bagbagak iti asawak. Adayta ti gapuna, no apay anakabil ko, wenno natungpak isuna. Ngem uray kasjay ti inaramid ko, saan naklata at tinutupan. Natansitak a babae, Manong Brian. Pagatapak ti asawak, nga adda iti sabali a babae na iti biyag na.
Kabigatan dayta, kinasarita dagiti dadakkel ko. Asaan ko maarumbeng akasjay titratok iti asawak. Gapu tanasingpet ken nagaget kano. Ngem awan pulos ti dinengeg ko apam magbagada kanyak. Nudiket na ibagakpay kadakwada, asaan da kami apakibiyangan. Gapu tabiyag mi daytoy nga agasawa. Iti maysa nga aldaw, kinasarita na dagiti anak ko. Imbagada, asaan ko maakasjay titratok iti amada. Ngem imbes nga agpakumbabaak manong Brian, saan? Gapu tanabugkawak pay dagiti dua nga anak ko. Ket idin ta sumangpet ti asawak, dinamag ko kenikwana no apay anarabian manen asim mangpet. Imbaga na met anag-overtime da kano. Ngem jak pulos namati manong Brian. Ket kinunak kenikwana nga adda sa bali a babae iti biyag na. Awan apulos tinanggeg ko asaan anasaya at asao iti asawak. Nagpakumbaba ket kinunana nga awan ti sabali a babae iti biyag na. Gapu ta syaklaing kanu ti inayat na iti napudno. Saan ko adinengeg dayta ngem bagbaga ti asawak. Binugkawak a binugkawan. Agkakadakes asao ti imbaga kenkwana. Agingga nga iti maysa nga aldaw. Imbay nagpasyar dagiti dadakkel ti asawak. Kinasarita na kami nga agpadpada. Ano mabalin ket ornosen mi ti saan mi apag kinkin na awatan. Gapu ta maapektaran kano dagiti dua nga anak mi. Ngem imbes ngagpakumbabaak manong Brian, saan? Gapu ta nabugkawak pay dagiti katugangak. Adayta nga inaramid ko ket ditan anangig ko tinangato a boses ti asawak. Naglabas ti sumagmamano nga aldaw ken bulan. Kaskas di asaan a nagbaliw ti ugalik. Agkakatakes lata ti panagsasaok iti asawak. Agingga nga iti maysa nga agsapa. Nakariinga ket idin tarumwarak iti siledmi nga agasawa. Nakitak dagiti dadakkel a maleta a naglaon iti adu a luplupot. Dinamag ko iti asawak no anya ti karga dagitoy a maleta. Ket kinunana nga agpakadan. Gapu tawan metlaeng ti pagbaliwak. Linapdak ti asawak manong Brian. Ngem saan na apulos ngayon kaskaso ti pananglapet ko kenkwana. Ngem imbilin na ataripatwek ken asikaswek anaimbag dagiti anak mi. Nagsangsangita manong Brian gapu iti babawi. Ngem awanen ti maaramidak gapu tanakadesisyonen ti asawa nga umadayo. Simmangpet dagiti dua nga anak mi anaggapu iti pagadalan. Kastaunay ti sangit da gapu ta sandan anasangpetan ti amada. Ket uray kasano ti
panagpalawag ko kadagiti dua nga anak ko, saan dakon Apolos a dinggem. Ket gapu iti dayta a napasamak, kagura dakmetten dagiti anak ko. Uray dagiti dadakkel ti asawak, ket nasakit met tinakem da kanyak. Tauray no agsasabat kami wenno agkikita kami, saan dak Apolos a kasarsarita. Dagiti laengen dadakkel ko, ti ammok a makaawat kanyak. Tauray dagiti gagayem ko, ket kimmayakay dametten kanyak. Kailiw kon ti asawak Manong Brian, ket ammok a kailiw metten dagiti anak ko ti amada. Anya nga ta ti rumbeng nga aramidek, tapno mapasubli ti asawak iti sidongmi nga aggiina. Isuro na kuma no nya ti rumbeng nga aramidek Manong Brian, gapu tati agdama ket mariribu kanak unayen. Alakastan toy agyaman apagayam mo, Marina. Marina, pagayam ko agyamanak iti ingka panangibinglay, iti daytoy apakasaritaam. No maminsan sobra ti araramiden tayo, no maminsan sobra ti panagsasao tayo, agatap tayo iti saan tayo pay anapaneknikan. Kastoy ti inaramid mo iti asawam pagayam ko. Ket makunak abasol mo metlaeng ti amin, basol mo no apay anaumaken kan ti asawam. Ngem ti maibagaken ka pagayam ko, itultuloy mo ti agbaliw. Tabareng dumteng tumetlaeng ti panawen, asubyan na kayo ti asawam. Gaputa ammok anasayaat, ken nasingpet a tao ti asawam. Ket timbilin na ken ka, kasapulan nga aramidem kentong palem. Saan mo kuma abaybayan dagiti annakyo. Umasidig kami kadagiti dadakkel ti asawam, ket agdawat ka iti pamakawan kadakwada. Ket rumbeng nga aramidem ita pagayam ko, agaramid ka iti nasayaat, agsingsingpet ken agbalbaliw ka kuman. Ala pagayam ko agyamanak iti daytoy apakasaritaam, ket sapay kuma ta makaibati iti adal ken liwliwa kadagiti dongdongeg. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pannakaibasa, ti pakasaritaan wenno surat nga impatulod ti pagayam a nagpailinged itinagan a Marina, manipod syudad iti Bagyo. Tampok ditoy programa tayo, libro iti biag. Ti pakasaritaan ni Marina, ket inyornos ken imbasa toy pagayam yo, Brian Agustin. Kadagiti saan pay amakam mo iti daytoy a YouTube channel, sapulon nyo lang ti YouTube channel Brian Altea, at like, share, and subscribe. Alawin papagayam, agpakada akon, agyamanak iting kay panagdingeg iti daytoy a programa. Toy pagayam yo, ako mabkablao kada kayo,
itinagasat na imbag nga oras yu amin Brian Agustin.